Kalaisi ko hotau ʻEiki, ke ne ʻofa ʻo ʻoange ki he taʻahine ni ʻa e meʻa ʻikai ke tupu mo ia, ke papitaiso ia ki he Laumālie Māʻoniʻoni, ʻo ʻikai ʻi he vai pē, ke ne fakahū ia ki he Siasi Tapu ʻo Kalaisi. Mou fanongo ki he ngaahi lea tala ʻa e Kosipeli naʻe tohi ʻe Maʻake. Naʻa nau ʻomi kia Kalaisi ʻa e tamaiki iiki koeʻuhi ke ne ala kiate kinautolu. Pea kamata lolomi ʻe he kau ako ʻa e kakai naʻe ʻomi ʻa kinautolu. Ka ʻi he mamata ki ai ʻa Sīsū naʻa ne tuputāmaki, ʻo ne pehē kiate kinautolu, Tuku pē ʻa e kau tamaiki ke nau haʻu kiate au, ʻoua ʻe taʻofi kinautolu, he ko e faʻahinga ko ia ʻa e puleʻanga ʻo e ʻOtua. Ko au ē ʻoku ou tala atu, ko ia ʻe ʻikai ke tali ʻa e puleʻanga ʻo e ʻOtua ʻo hangē ko ha tamasiʻi, ʻe ʻikai ʻaupito hū ia ki ai. Pea ne hapai ʻa e kau tamaiki ʻo ne ʻai hono nima kiate kinautolu, ʻo ne fuʻu tāpuekina. Kāinga, ʻoku mou fanongo ngaahi kupuʻi Kosipeli ko eni, ngaahi foʻi lea ʻa hotau Fakamoʻui ko Kalaisi. ʻOku naʻa ne fekau ke ʻomi ʻa e fānau kiate ia, ka naʻe valoki ʻa kinautolu naʻe fie taʻofi. Akonaki ʻa e kakai kotoa pē ke hoko ʻo hangē ko ha tamaiki. ʻOku vakai foki ki he fisi tuʻa ʻene ʻofa kiate kinautolu. Naʻa ne hapai kinautolu ʻo ne hili hono nima ki ai ʻo fuʻu tāpuekina. Ko ia ʻoua naʻa ai ha tānga, ko hoʻomou mātuʻaki tui ʻoku ne finangalo ke maʻu ʻa e taʻahine ni, ke fai ia ki heʻene ʻaloʻofa, ke ʻoange kiate ia ʻa e moʻui taʻengata mo fakakau ki hono puleʻanga. Ko ia ʻi he mahino pehē ʻa e ʻofa ʻa e Tamai Fakalangi ki he taʻahine ni, pea mo ʻene finangalo lelei ke ngāue ʻo tau fai ni, ʻa e ʻomi ʻa e taʻahine ni ki he papitaiso ko ʻene tuʻutuʻuni, ko ia ke tau hū kiate ia ʻo fai ʻetau fakafetaʻi. ʻOtua Māfimafi ko homau Tamai ʻi hēvani, mau fakafetaʻi atu hoʻo ʻofa mo hoʻo ui kimautolu ke ʻilo ki hoʻo kelesi mo e tui ki he ʻAfiona. Fakalahi ʻemau ʻilo ko ia, ke poupou maʻu ai pē ʻemau tui. Ke foaki foki ho Laumālie Māʻoniʻoni ki he taʻahine ni, ke ne fanauʻi foʻou ai ʻo hoko ko e ʻea ʻo e Fakamoʻui, koeʻuhi ko Sīsū Kalaisi ko homau ʻEiki. ʻA ia ʻoku ne ʻafio ai pē mo koe, mo e Laumālie Māʻoniʻoni, ʻo pule ʻi he taimi ni pea taʻengata. ʻEiki ko e ʻOtua ʻoku ʻafio maʻu ai pē, ko ho ʻAlo pele ko Sīsū Kalaisi, naʻa ne huaʻi mei siʻono vakavaka ʻa e vai mo e kākā fakatouʻosi, ʻo ne tuʻutuʻuni ki heʻene kau ako ke nau ʻalu ʻo fakaului ʻa e kakai kotoa pē, papitaiso kinautolu ʻi he huafa ʻo e Tamai, mo e ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni. Lea mai, ʻEiki, ki he ngaahi hū ʻa e fakataha ni, ʻo tuku ki he taʻahine ni ʻoku fai ki he papitaiso, ke ne maʻu ʻamui hono ʻosi ʻo hoʻo kelesi, pea ke faifai pea ʻiloa ia ʻoku ne tutuʻu mo hoʻo fānau tōnunga mo fili, ʻia Sīsū Kalaisi ko homau ʻEiki. ʻĒmeni. Kole atu ki he siasi mou fakamolemole ʻo meʻa atu ki ʻolunga, tali fakaʻēmeni mai he ngaahi fehuʻi lotu ko ē. ʻEiki ʻaloʻofa, tuku mai ke tanu ʻa e ʻĀtama motuʻa ʻi he taʻahine ni, kae fokotuʻu ʻa e tangata foʻou. Tuku mai ke mate ai ʻa e ngaahi holi kovi ʻa e kakano, kae moʻui mo tupu ʻa e ngaahi meʻa ʻa e Laumālie. Tuku mai ke ne mafai ke ikuna ʻa e kakano mo e tēvolo mo māmani. Tuku mai ke teungaʻia ʻa e ngaahi anga fakalangi ʻi heni, pea ke fakapaleʻi ia ʻi he moʻui taʻengata. Haʻitelēsia Tīmote Junior. ʻOku ou papitaiso ʻafio ʻa koe, huafa ʻo e Tamai, mo e ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻOku tau fakahū ʻa e taʻahine ni ki he Siasi Tapu ʻo Kalaisi, koeʻuhi ke akonekina ia ki he ngaahi tōʻonga mo e tokāteline ʻo e lotu faka-Kalisitiane, tauange ke ne nofo ko e mateaki ʻo Kalaisi ʻo aʻu ki he ngataʻanga ʻo ʻene moʻui. ʻEiki ko e ʻOtua taʻemate, ko e tokoni ʻo ia fua pē ʻoku masiva, ko e langomi ʻo e kakai ʻoku hūfanga atu, ko e moʻuiʻanga ʻo e kau tui, toetuʻuʻanga ʻo e kau pekia. Mau langaʻi atu koeʻuhi ko e taʻahine ni kuo ʻomi ki hoʻo papitaiso tapu, ke ne maʻu ʻi he loto ʻa e kelesi ʻoku fakatātā ʻaki. ʻEiki, ke ke tali kimautolu hangē ko e talaʻofa ʻa ho ʻAlo pele ʻo pehē: Kole pea te mou maʻu, kumi pea te mou ʻilo, tukituki pea ʻe toʻo kiate kimoutolu. Foaki mai ʻe he ʻAfiona kiate kimautolu ʻoku kole, ke ʻilo mai ʻe kimautolu ʻoku kumi, ke toʻo e matapā kiate kimautolu ʻoku tukituki. Koeʻuhi ke maʻa e taʻahine ni ʻi he fālutuʻanga ʻo e kolosi foʻou, kae ʻi hono fakafoʻou ʻe he Laumālie Māʻoniʻoni, ke ne aʻusia e puleʻanga taʻengata. Talaʻofa kiate ia, ʻia Sīsū Kalaisi ko hotau ʻEiki. ʻĒmeni. Ua tangi. Mālō. ʻEiki. ʻAve ʻa Sia tau mai ʻEiki.